Sefais i ma, tiwtor Cymraeg a tiwtor Zumba. Croeso yn ôl. Wel, dyn ni mynd i ddawnsio eto i gerddoriaeth Gymraeg fendigedig. Trac o'r wythnos ydy Sebon a Fi gan Ows Gwynedd. Sebon a Fi is like flatter me yn Saesneg. Dwi'n hoffi'r trac achos mae rhythm yn dda, dwi eisiau dawnsio. Hefyd, mae'r geiriau, the lyrics, yn codi eich calon. They lift your heart, raise your spirit, codi eich calon. Pwysig iawn ar hyn o bryd. Gwrandewch ar y geiriau, listen for the lyrics. Mae bywyd mor braf, life is so fine. Mae blas y grawnwyn yn gryf yn y gwyn, a'r cwmni'n dda. The taste of grapes is strong in the wine and the company is good. Dyn ni gyd yn rhedeg fel rhyw lygod mawr. We're all running like rats. Oes gen ti hanner awr? Have you got half an hour? Sebon a Fi. Dyn ni'n mynd i ddechrau gyda, wel, ar y dde, gyda cam tap cam, cam tap cam, cam tap cam, cam tap cam. Breichiau. Cam tap cam, cam tap cam, cam tap cam. Okay. Dim ots. Os da chi'n mynd y ffordd anghywir, it really doesn't matter if you go the wrong way. Y peth pwysica ydy symud, symud a symud fel arfer. Ydych chi'n barod? Y fe, y fe, y chwith, gliniau. Gyda'i gilydd.